yan. Yan, ire. Sige pa. Iri mo. Isipang paa. Isipang paa. Iri pa. Yan. Okay, baby. 321. 321. Yung aircon namin. Baby. Girl. Baby girl. Okay ka lang, hindi ka lang hilo. 321. Okay lang. Wala pa naman punit. Wala punit. Diretso kasi yung ano niya. Ano, hindi. Umiyak nga eh. Umiyak na. Patali na si baby mo, oh. Wow. Daming tae. Hindi naman talaga ako eh. Ah, laki ni